Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat meneruskan lagi pengajian kita pada pagi ini dengan satu topik yang sangat mustahak, yang sangat penting, di bawah tajuk beramal berpandukan manhaj. Bila ditanya mengapa Ustaz katakan topik ini penting, beramal berpandukan manhaj, Ustaz yakin masih terdapat lagi di dalam masyarakat kita yang belum pernah dengar istilah manhaj. Apa itu manhaj, Pak Ustaz? Padahal amal yang kita lakukan di dunia ini, khasnya ibadat, besar kemungkinan ditolak bila kita tidak ikut manhaj. Apa itu manhaj, Pak Ustaz? Boleh juga dibaca dengan minhaj. Manhaj boleh, minhaj boleh. Makna manhaj atau minhaj dalam bahasa Arab, at-tariqul wadih. At-tariq, jalan, wadih, yang jelas. At-tariqul wadih. Itulah yang dimaksudkan dengan manhaj. Apa kaitannya, Pak Ustaz? Manhaj atau jalan yang jelas sebagai panduan dalam beramal. Jalan siapa yang patut kita ikut? Satu-satunya jalan yang boleh menyampaikan kita kepada keredaan Allah bila kita lalui jalan yang dibimbing oleh Rasulullah. Sebabnya bila kita beramal tidak ikut cara Nabi, malah meletakkan kiai kita, tuan guru kita, habib kita, tunjuk ajar mereka melebihi daripada cara yang diajar oleh Nabi, itu maknanya anda sedang tidak ikut manhaj. Tidak ada manusia yang boleh mengatasi Rasulullah dalam hal mendekatkan diri kepada Allah. Yes.
Itu sebabnya kalau Ustaz katakan topik ini sangat penting. Orang yang beramal tidak ikut manhaj, besar kemungkinan amalnya ditolak. Tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Nah, sekarang kita fokus pada topik ini. Panduan yang ke-8. Beramal berpandukan manhaj. Kita baca sedikit. Manhaj atau minhaj, maknanya kurikulum. Manhaj atau minhaj maknanya syllabus. Bahasa moden hari ini, kurikulum boleh, syllabus boleh, sistem boleh, method, kata orang Indonesia metode, sukatan pelajaran, metodologi, semuanya boleh. Semuanya membawa makna manhaj atau minhaj. Jadi orang yang belajar agama Islam tidak ikut manhaj, dia tidak akan jadi muslim, muslimat yang sempurna agamanya. Coba bayangkan. Semua kita tahu tadika atau taski atau radatul atfal yang artinya taman kanak-kanak. Setelah itu sekolah rendah kebangsaan, setelah itu sekolah menengah, setelah itu universiti. Ada tak syllabus? Ada tak kurikulum? Ada tak sukatan pelajaran? Taman kanak-kanak, sukatan pelajarannya sesuai dengan kadar atau cara berfikirnya anak 5-6 tahun. Kurikulum syllabus, sukatan pelajaran untuk sekolah rendah lain, sekolah menengah lain, universiti lain. Itu maksudnya orang yang apabila belajar Islam tidak ikut sukatan, dia tidak akan menjadi muslim, muslimat yang sempurna ilmu keislamannya. Mula-mula belajar saja salat. Sudah salat puasa. Tidak macam itu syllabus yang diajar oleh Nabi. Nabi ajar akidah dulu. Iman dulu. Salat pun kalau ibadat yang pertama, itu turun setelah 12 tahun. Nabi menjadi Rasul sempena Isra Mi'raj. Setelah 12 tahun. Apa yang Nabi buat 12 tahun pertama? Tanamkan iman, akidah. Siapa yang belajar Islam dari ibadat, lebih-lebih lagi pula belajar tasawuf, masuk tarikat, akidah, dia tidak belajar lebih dahulu. Inilah jadinya salat tak tinggal, haji umrah berkali-kali, tapi masih lagi percaya dengan ramalan bomo, dukun, padahal itu syirik. Akibatnya macam itu.
Mudah-mudahan hadirin dan hadirat tidak termasuk ke dalam golongan itu. Kalau selama ini termasuk, perbetulkan sebelum nyawa dicabut. Ini yang Ustaz katakan belajar manhaj ini. Alhamdulillah, pembelajaran yang Uday buat ini sejak 40 tahun yang lalu ikut manhaj. Itu sebabnya kita belajar akidah, kita belajar tafsir, kita belajar hadis, kita belajar fiqh, kita belajar akhlak. Uday ingin sampaikan atau beri pelajaran ikut manhaj. Okey, kita teruskan. Orang yang mempelajari agama Islam dengan manhaj, orang yang mempelajari Islam dengan manhaj akan lebih sempurna dan lebih tepat keislamannya dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala dan Rasul-Nya. Bersesuaian dengan kehendak Allah dan Rasul bila belajar Islam dengan manhaj. Di antara contoh orang yang tidak pandai atau tidak tahu manhaj, bila seseorang disampaikan, apa yang awak doakan, zikir dan amalkan itu tak adalah dari Rasul, yang ada dari Rasul yang ini nih. Mana awak tahu? Bila itu komennya confirm, itu orang yang tak tahu manhaj. Sebab bagi kita tidak ada yang boleh mengatasi kesahihan suatu amalan kecuali yang datang dari Rasul. Bukti. Itu bukti. Mungkin anda dulunya termasuk jenis ini. Sekarang kita perbetulkan. No problem. Better late than never. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Alhamdulillah. Allah pertemukan kita sehingga kita tahu Islam itu macam mana. Antara faedah mempelajari Islam melalui manhaj. Ini dia. Antara faedah mempelajari Islam melalui manhaj yang betul. Seseorang akan mengetahui yang mana dia patut dahulukan dan yang mana dia patut kemudiankan. Sementara orang yang jahil manhaj, orang yang tidak tahu manhaj, bagaikan orang buta berjalan di malam yang gelap gulita, tak nampak. Orang buta walaupun berjalan jam 12 tengah hari di bawah terik matahari tetap tak nampak. Apalagi kalau berjalan di malam yang gelap gulita, langsung tak nampak. Itu orang yang tak belajar Islam dengan manhaj. Di bawah ini akan saya paparkan, akan saya bawakan, saya akan dedahkan beberapa manhaj yang mesti diikuti oleh umat Islam jika ingin memiliki Islam yang sempurna. Ustaz simpulkan kepada 3. Tak banyak, 3 saja. Pertama sekali, belajar Islam ikut manhaj. Pertama sekali menanamkan akidah yang betul di dalam dada setiap Muslim, hendaklah didahulukan daripada perkara-perkara lain. Akidah hendaklah dahulukan daripada ibadat. Ibadat banyak macam mana pun. Andai kata akidah rosak, hancur.
Ini sesuai dengan urutan tertib dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana urutan rukun Islam, yaitu 2 kalimah syahadat lebih dahulu daripada semua jenis ibadat. Salat, puasa, zakat, haji, semuanya di bawah 2 kalimah syahadat. Yaitu mesti mantapkan dulu iman pada Allah. Yang kedua, iman pada Rasul. Itu urutannya. Demikian juga dalam Al-Quran. Ini tambahan lagi. Demikian juga di dalam Al-Quran. Senantiasa disebut iman dulu baru amal saleh. Jarang-jarang disebut amal saleh dulu baru beriman. Sebagai contoh, dalam surat Wal Asri. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat. Contoh dalam surat At-Tin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat. Seperti awal surat Al-Baqarah. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah. Iman dulu pada yang gaib, baru mendirikan salat. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, dalam Al-Quran ada 730 kali. 730. Iman dan amal saleh disebut berganding. Dan pada umumnya iman dahulu, baru amal saleh. Itu maknanya ikut manhaj. Oleh itu sikap mempelajari fiqh, ibadah, akhlak, tasawuf terlebih dahulu. Sedangkan faktor akidah diabaikan adalah bercanggah dengan manhaj. Nah, sekarang kita faham makna manhaj. Tidak ikut syllabus, tidak ikut kurikulum. Bapak-bapak dan ibu-ibu, sebenarnya kita belajar online seperti ini kita macam belajar di universiti. Mengapa? Kita ada kurikulum sendiri, syllabus, manhaj. Kita pakai buku, kita pakai kitab. Setiap poin dalam kitab kita ada referensi, ada rujukannya, Quran dan Sunnah. Inilah sebenarnya universiti yang paling tinggi mengatasi semua universiti. Sama ada kita akui atau tidak, sebenarnya kita sedang berada di suatu universiti yang paling tinggi di mata Tuhan, di mata Allah. Bukan di mata manusia. Barangkali di mata manusia kita diperlekeh. Barangkali di mata manusia kita dituduh dengan bermacam-macam tuduhan. Tapi di mata Allah, coba dengar sabda Nabi, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Artinya, sesungguhnya Allah tidak melihat pada wajahmu,
dah tua-tua pun masih ada jerawat lagi. Minta maaf. Tak usah bimbang. Allah bukan tengok. Hidung tak mancung. Janggut pun dah putih. Dah tak handsome lagi dah. Tak usah bimbang. Sebab Allah tak tengok itu. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah tidak lihat pada wajahmu, mukamu. Wala amwalikum. Allah tidak lihat pada hartamu. Walakin, tetapi, yang Allah lihat hatimu dan amal kamu. Mengapa hati dulu? Mengapa hati dulu? Karena akidah itu, iman itu adalah hati. Wa a'malikum, dan amal kamu, amal saleh. Lagi-lagi urutannya hati dulu baru amal. Sebab itu andai kata kita ditakdirkan tidak handsome, tidak cantik, tidak ganteng, tak usah sedih. Justru orang-orang yang handsome, cantik, tapi tidak memiliki iman yang betul, tidak memiliki amal saleh yang tepat. Karena Islam tidak ikut manhaj. Jangan gembira sangat. Dahlah cantik, banyak harta lagi. No, Allah bukan lihat itu. Yang Allah lihat akidah dan amal. Okey, itu satu contoh. Belajar Islam dengan mendahulukan tasawuf, fiqh, tarikat. Sedangkan faktor akidah diabaikan, maknanya anda telah belajar Islam tidak ikut manhaj, tidak ikut kurikulum, tidak ikut syllabus. Tapi jangan bimbang. Walaupun terlambat, kita sekarang sudah ikut. Alhamdulillah. Akidah saja kita dah belajar sampai ke buku 3. Buku 1 tamat, buku 2 tamat, buku 3 kita dah mula. Sampai 3 akidah. Syiah, Khawarij, Mu'tazilah dan berikutnya. Kita dah belajar Al-Asma'ul Husna. Sehingga kata ulama, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Berapa banyak umat Islam yang tidak kenal Allah dengan pengenalan yang sebenar. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, cara mengenal Allah ada 2. Melalui Al-Asma'ul Husna dan melalui ayat-ayat Allah. Antara lain tafsir Quran. Kita ada belajar. Termasuk silabus kita. Ustaz ucapkan banyak terima kasih kepada jemaah yang memberi komen positif. Terima kasih Pak Ustaz. Mudah-mudahan Pak Ustaz panjang umur dapat bimbing kami. Terima kasih. Itu sebabnya kerja dakwah, apa yang kita tahu, udai minat. Ini antara lain. Ini antara lain. Tidak menyelamatkan. Tidak menyelamatkan akidah, cara ibadat. Bukan hanya kita ucap, malah kita tulis. Alhamdulillah, setakat ini tak ada apa-apa komen tentang apa yang Ustaz tulis. Adapun tuduhan-tuduhan liar itu biasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para rasul pun
dicemooh, dicaci, kita juga akan berhadapan dengan perkara yang sama. Yang penting dan mustahak kita ingin mendapat reda Allah, bukan reda manusia. Okey, kita berpindah kepada manhaj yang kedua. Jika terjadi percanggahan pendapat dalam hal-hal apapun, bila terjadi percanggahan pendapat, terutama yang berkaitan dengan agama, maka orang yang beriman mesti dengan lapang dada dan rela hati kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Itu manhaj. Kita boleh lihat pada ayat 59 dari surat An-Nisa. Ayat ini selalu Ustaz baca. Ya ayyuhallazina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Hei orang-orang beriman, taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasul, dan kepada ulil amri, pemimpin kamu. Nah, bila disebut pemimpin ni atau ulil amri, dia terdiri dari umara, pemimpin kenegaraan, dan ulama, pemimpin keagamaan. Ada PM, ada TPM, ada MD, ada menteri. Ini dan itu umara, termasuk menteri dalam negeri, menteri luar negeri. Ulama pula, mufti, hakim mahkamah syariah, tuan qadi, pendakwah, wajib kita patuhi. Selagi perkara tersebut tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Lalu apa kata Allah setelah itu? Fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allahi war Rasul. Andai kata kamu berbeza pendapat tentang sesuatu, maka kembalikanlah perkara itu kepada Allah dan Rasul. Kepada Allah maknanya pada Quran. Pada Rasul maknanya kepada hadis. Kita baca. Ini bermakna sikap setengah umat Islam yang enggan mengikut ayat Al-Quran, enggan mengikut sunnah Nabi, karena terlalu ta'assub atau fanatik dengan tuan guru, lagi-lagi bercanggah dengan manhaj. Terdapat tak dalam masyarakat? Bila kita tegur, melenting. Ikut Quran, ikut sunnah. Melenting. Enggak, guru saya lebih tahu. Ini yang cakap ni Habib tahu, bukan sebarang orang. Dia keturunan Nabi. Selalu digunakan istilah itu. Habib itu maksum ke? Tuan guru itu maksum ke? Imam Asy-Syafi'i berkata, coba dengar. Jika pendapatku bercanggah dengan sunnah Nabi yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Ikut hadis yang sahih. Lihat, begitu tawaduk dan rendah hati Imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Beliau tak pernah declare beliau maksum. Nabi itu orang yang tahu manhaj. Ini pengikut-pengikut yang tak menentu ini. Ini contoh orang yang tidak tahu manhaj.
Dia berpegang teguh dengan ajaran tuan gurunya melebihi daripada Quran dan Sunnah. Sedangkan Al-Quran menyebut, bila kamu bertingkah atau berbeza pendapat, kembalikan perkara itu pada Quran dan Sunnah. Ini dia manhaj. Dah dua dah. Nah, sekarang kita masuk yang ketiga. Orang yang mengetahui manhaj akan dapat berlapang dada dan bertolak ansur jika terdapat perbezaan pendapat. Lebih-lebih lagi dalam perkara-perkara yang bukan prinsip. Kan ada perkara furu', ada perkara usul, ada perkara cabang, ada perkara dasar. Itu sebabnya mazhab yang diakui oleh Ahli Sunnah ada 4. Awak ikut Hanafi ke, awak ikut Maliki ke, awak ikut Syafi'i ke, awak ikut Hambali ke, semuanya boleh. Tapi dengan syarat, jangan ta'assub kepada mazhab. Bila setelah dikaji, ternyata pandangan mazhab yang kita pegang kurang kuat, kita boleh pindah ke pandangan yang lebih kuat. Sebagaimana firman Allah pada ayat 17, 18 dari surat Az-Zumar. Allah berfirman, "Fabashshir ibadil ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab." Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira pada hamba-hambaku yang suka mendengar nasihat, ceramah, tazkirah, suka dengar. Lalu dia ikut mana yang lebih baik. Bukan semua yang dia dengar dia ikut. Apa ukuran pandangan yang lebih baik? Berdasarkan siapa yang cakap ke, atau berdasarkan kekuatan dalil? Berdasarkan kekuatan dalil. Sila baca jawaban Ustaz terhadap pertanyaan Pak Ustaz. Tempat saya banyak orang buat online jam 8 malam. Padahal di tempat saya di JB 11 minit sudah Isya. Sehingga kalau kami ikut majlis ilmu jam 8 itu, berakhir sampai jam 9.30, jam 10, boleh ke Pak Ustaz? Ustaz dah jawab dah. Sila baca. Ada beberapa istilah yang barangkali baru kita dengar. Ada namanya waktu muwassa', ada namanya waktu mudayyak, ada namanya waktu ikhtiyari, ada namanya waktu ittirari. Terhadap waktu Isya ini, berakhirnya ada 2 pandangan. Ada salat Isya itu berakhir sampai tengah malam, midnight. Ada satu lagi pandangan, Isya ini sampai azan subuh. Lalu kita bagi. Kedua-duanya ada dalil.
Itu sebabnya ada istilah waktu ikhtiyari dan waktu ittirari. Okey, sila baca. Nanti kalau Ustaz jelaskan tak mau baca pula. Bila dah faham, tolong share. Ustaz yakin, sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara yang kabur dalam hal ini. Syukur Alhamdulillah banyak yang komen, Ustaz, begitu jelas dan clear jawaban Ustaz. Terima kasih Pak Ustaz. Banyak yang komen seperti itu, Alhamdulillah. Ustaz ulang sekali lagi poin yang ketiga. Orang yang mengetahui manhaj akan dapat berlapang dada dan bertolak ansur jika terdapat perbezaan pendapat. Lebih-lebih lagi dalam perkara-perkara yang bukan prinsip. Orang yang mengetahui manhaj akan mengutamakan perkara jauhari, iaitu perkara prinsip, berbanding perkara syakli, iaitu hanya bentuk luaran. Setengah umat Islam dia begitu terpaku melihat besarnya serban seseorang. Terpesona melihat panjangnya janggut seseorang. Terpesona melihat pakaian seseorang. Oh, itu syakli. Itu hanya luaran. Yang iman ini, ilmu ini, itu dalaman. Dan bila ditanya ilmu, apakah yang paling tinggi Pak Ustaz? Coba dengar kata-kata sahabat. Al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Macam mana kita tak katakan ilmu tafsir, ilmu Al-Quran ini paling tinggi? Dia adalah kalamullah yang tak pernah salah. Macam mana kita tak katakan nomor 2 ilmu yang paling tinggi adalah hadis Nabi? Sebab dia adalah perkataan insan yang maksum. Fahami ini. Bila kita faham ini dan kita jadikan pegangan kita, orang tuduh kita apapun, sedikit pun, tidak goyang. Tidak goyang. Sebab keyakinan itu sudah tertanam. Lebih-lebih lagi nanti kita di padang mahsyar, di mahkamah Allah. Allah yang akan jadi hakim. Rasulullah akan dipanggil untuk jadi saksi. Alangkah bahagianya bila Allah dan Rasul berpihak kepada kita. Karena kita beramal ikut manhaj. Oleh itu, jika terdapat orang yang terlalu keras dalam hal luaran dan zahir tetapi mengabaikan faktor dalaman, faktor batin, maka dia nyata-nyata bercanggah dengan manhaj. Dan sekarang kita teruskan dengan kaedah ibadat. Berikut ini, bila disebut ibadat, dia beza dengan muamalat. Ibadat, jalinan hubungan kita dengan Allah, itu ibadat. Muamalat, jalinan hubungan antara kita dengan sesama kita, sesama manusia. Ibadat, salat, puasa, zakat, haji, dan yang seumpama dengannya. Muamalat, jual beli, pinjam meminjam, sewa menyewa. Itu muamalat.
kaedahnya berbeza. Ini mengetahui kaedah beribadat dalam Islam sangat penting. Ustaz ringkaskan saja sebab Ustaz dah baca. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa juga telah baca. Izinkan Ustaz untuk membahas dengan atau secara bebas. Kita dah sebut antara ibadat dengan muamalat. Perbezaan dua kaedah ini bagai perbezaan antara siang dengan malam. Yang pertama, Ustaz ingin sebut. Setelah Ustaz sebut dulu ibadat ini, dalam bab salat, kata Nabi, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Satu, Nabi ikut kita, salat ikut cara dia. Berikutnya, khuzu anni manasikakum. Ambil hanya daripadaku cara pelaksanaan ibadat hajimu. Pakaian laki-laki ketika ihram beza dengan pakaian wanita. Miqat makani, dari mana kita memakai ihram dan berniat, beza antara kita orang Nusantara dengan orang Mesir, dengan orang Yaman, dengan orang Riyadh, dengan orang Iraq. Itu namanya miqat. Itu maksudnya, ambil hanya daripadaku manasik hajimu. Cara pelaksanaan haji. Pada masa yang sama, Nabi ingatkan, siapa buat amalan tidak ikut cara kami, amalnya ditolak. Siapa mereka-reka cara ibadat tidak sebagaimana yang kami ajar, maka amalnya ditolak. Nabi juga mengingatkan, jauhi olehmu mengada-adakan perkara baru dalam beribadat. Semua perkara baru namanya bid'ah. Semua bid'ah adalah sesat. Allah sebut lagi, Rasul sebut lagi, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik perkataan adalah perkataan Allah. Dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukuplah itu sebagai dasar mengapa ibadat mesti ikut cara Rasulullah. Nah, sekarang kita ingin paparkan beberapa formula atau kaedah dalam ibadat. Ustaz sebut di sini ada 3 lagi. Baik kita fokus dalam masa 15-20 minit ini, kita fokus kepada yang 3 ini. Kita setuju atau tidak setuju? Dengar dulu. Kaedah yang pertama yang dalam bahasa Arabnya disebut madarul amri fil ibadah 'alal ittiba' la 'alal ibtida'. Kayu pengukur dalam urusan ibadat adalah mengikut saja, bukan dengan mengada-adakan perkara baru. Ittiba' maknanya ikut, bukan ibtida'. Ibtida' ini dari kata bid'ah. Bid'ah maknanya mengada-adakan cara ibadat baru. Itu kaedah. Kita bila patuhi kaedah atau formula, selamat kita. Itu sebabnya Nabi sebut berkali-kali, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Itu perintah. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Oh, barangkali kita akan jawab. Kita akan tanya.
Bukankah Nabi telah wafat 14 abad yang lalu? Macam mana kita nak tengok? Tunggu dulu. Berapa banyak hadis-hadis Nabi tentang memulai salat, tangan letak di mana, apa patut dibaca, rukuk macam mana, sujud macam mana. Itulah dia ajaran Nabi. Setelah baginda wafat, ikutlah hadisnya yang dinilai sahih lagi. Ustaz cukup sedih bila ada ustaz-ustaz yang mengatakan, alah, macam mana kita nak ikut Nabi? Nabi telah wafat. Mana boleh kita tengok? Nampak betul ustaz tersebut kurang ilmu. Memanglah Nabi telah wafat. Tapi kita still boleh tengok lagi macam mana Nabi salat dengan merujuk kepada hadis-hadis. Bila ada dari kalangan ustaz yang memang pakar hadis, jurusan hadis, PhD dalam hadis, oh mereka perli. Inilah golongan anu. Sikit-sikit hadis, sikit-sikit hadis. Tanpa dia sadari, dia sebenarnya mengajar dah keluar dari manhaj. Kalau awak orang yang bukan pakar hadis, tanyalah kepada yang orang pakar hadis. Dia hanya pakar fiqh. Bukan pakar hadis. Hadis ini adalah gabungan dari ucapan Nabi, perbuatan Nabi, dan ketetapan Nabi. Udai saja, bila ada orang tanya tentang hadis, cari. Kalau tak dapat cari, kontak beberapa pakar-pakar hadis tempatan. Walaupun mereka jauh lebih muda, tak segan-segan untuk tanya. Demi menyelamatkan jamaah. Kalaupun tak dapat jawapan, konteks beberapa tuan-tuan syekh yang tinggal di Saudi Arabia, yang dulu pernah mengajar kita. Masih. Itu baru namanya ilmu. Islam, agama ilmu, bukan agama ikut-ikutan. Ibadat khusus seperti salat, puasa, zakat dan haji dan lain-lain adalah jalinan hubungan antara manusia dengan Allah yang Maha Ghaib. Manusia yang paling mengetahui tentang kaifiat atau cara beribadat kepada Allah adalah Rasulnya. Sebab hanya baginda sallallahu alaihi wasallam yang mendapat wahyu. Sampai-sampai cara salat Nabi pun malaikat yang ajar. Allah utus malaikat untuk mengajar. Begitu baginda balik dari Isra Mi'raj. Setelah malaikat ajar cara begini-begini salat, setelah malaikat ghaib, Nabi panggil para sahabat. Lalu Nabi praktik, peragakan cara salat yang malaikat ajar kepada para sahabat. Setelah Nabi demo memperagakan cara salat di hadapan para sahabat sebagaimana diajar oleh malaikat, baru muncul hadis tadi, sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok tadi cara aku salat. Lalu muncullah hadis tentang rukuk, sujud, duduk, baca ini, baca itu. Kita tak tengok, tapi kita kembali pada hadis. Kaedah yang kedua, al-aslu fil ibadah haramun
illa ma amaraha Allah wa rasuluh. Ini kaedah. Hukum asal dalam ibadat adalah haram. Asal usul ibadat adalah dilarang. Kecuali apa yang Allah suruh dan apa yang Rasul suruh. Maknanya kita tak boleh reka-reka cara ibadat baru. Kita perlu beribadat kalau boleh exactly sama betul sebagaimana yang Nabi ajar. Kalau tak dapat sama betul, paling kurang mendekati cara yang diajar oleh Nabi. Sekali lagi, asal ibadat adalah tak boleh. Semuanya tak boleh. Kecuali apa yang Allah suruh dan apa yang Rasul suruh. Ini memberi isyarat kita hanya boleh beribadat jika ada dalil. Jika ada dalil. Dalil apa? Dalil suruhan. Salat wajib 5 kali sehari semalam. Masing-masing ada timing. Bagaimana Ustaz jelaskan pagi tadi. Berdasarkan ayat 103 surat An-Nisa. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat diwajibkan ke atas orang-orang yang beriman pada waktu-waktu yang telah ditetapkan. Zuhur dari sini ke sini, Maghrib sini ke sini, Isya ini ke sini. Apa lagi? Maghrib dari jam sekian hingga jam sekian. Subuh bermula dari ini hingga ke ini. Itu maksud ayat 103 An-Nisa. Semuanya salat itu Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh, Zuhur, Maghrib, Isya. Maaf. Yang 5 ini salat subuh ke, Zuhur ke, Asar, Maghrib, masa mulanya dengan masa akhirnya di antara 2 salat. Kecuali Isya. Kita dah sebutkan tadi. Waktu berakhirnya Isya ada 2 cara. Ada sampai pertengahan malam jam 12. Ada waktu Isya itu sampai subuh. Itu sebabnya masuk saja waktu Isya sampai pertengahan malam dipanggil dengan waktu ikhtiyari, waktu pilihan, waktu yang terbaik. Namun demikian, bila kita emergency, bila kita darurat, kita masih boleh lagi salat Isya. Walaupun yang 1 jam 2, jam 3, jam 4, asal belum masuk Isya, asal belum masuk subuh. Itu namanya waktu ittirari, emergency time. Oleh sebab itu, Ustaz ada sebut pada bahagian terakhir adalah salah pandangan orang yang mengatakan salat Isya yang paling afdal bila dilakukan pada jam 3, jam 4 pagi supaya boleh kita sama-sama lakukan dengan qiyamul lail setelah Isya. No. Itu semua komen orang yang tak faham pandangan ulama fiqh berdasarkan hadis-hadis tadi. Berakhirnya Isya ada 2. Pertama berakhir hingga pertengahan malam, yang kedua berakhir sampai azan subuh. Mana yang paling baik? Yang paling baik sebelum melepasi tengah malam. Namun demikian, andai kata emergency, dalam perjalanan pakaian kotor umpamanya, balik sampai di rumah jam 3, baru salat Isya, no problem. Itu namanya emergency. Cantik. Agama kita ni cantik. Semua ada solusi.
Okey. Jadi kaedah ibadat ini, asal usul ibadat semuanya dilarang kecuali apa yang disuruh oleh Allah dan yang disuruh oleh Rasul. Kaedah ibadat ni beza dengan muamalat. Kaedah muamalat pula bertolak belakang. Perbezaannya macam siang dan malam. Coba dengar dalam bahasa Arabnya. Al-aslu fil muamalah mubahun illa ma harramaha Allah wa rasuluh. Asal usul muamalat semuanya boleh. Asal usul ibadat semuanya tak boleh kecuali apa yang Allah suruh dan apa yang Rasul suruh. Maknanya dalam beribadat mesti ada suruhannya baru kita buat. Muamalat tidak. Asal usul muamalat semuanya boleh kecuali bila ada larangan daripada Allah dan Rasul. Bila ada dilarang saja yang tak boleh. Memakai pakaian termasuk muamalat. Makan daging termasuk muamalat. Minum apa saja minuman muamalat. Awak ingin memakai pakaian yang buat dari cotton, yang dibuat dari trailen, yang dibuat dari wool, yang dibuat daripada serat nenas, yang dibuat daripada kulit kayu. Awak ingin buat pakaian awak dari goni, semuanya boleh. Itu maksudnya asal usul muamalat semuanya boleh. Kecuali apa yang diharamkan oleh Allah. Hei, laki-laki, haram hukumnya awak memakai pure silk, sutra asli. Nak memakai cincin, nak memakai tali jam, daripada perak, daripada besi, daripada platinum, semuanya boleh. Yang tak boleh, pakai cincin dari besi, dari platinum, semua boleh. Yang tak boleh, yang dibuat dari emas. Itu saja yang tak boleh. Ingin makan daging, semua daging boleh dimakan. Kecuali lahmul khinzir. Allah sebut kecuali. Haram. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Lalu Nabi tambah lagi. Makan daging binatang yang bertaring, binatang yang menerkam, binatang yang makan daging, dan lain-lain. Itu saja yang tak boleh. Semuanya boleh. Ingin minum, minumlah apa saja yang kamu ingin minum. Semuanya boleh. Sebab itu muamalat. Tapi yang memabukkan tak boleh. Itu saja. Apa komen Ustaz, Pak Ustaz, bila ada orang yang mengatakan, apalah Islam ini? Sikit-sikit tak boleh, semua saya tak boleh, semua tak boleh. Jawaban Ustaz, kalau ada seseorang yang komen, apalah Islam ini, semua tak boleh, semua tak boleh, itu maknanya orang tersebut jahil dengan agama. Itu sebabnya dalam satu topik pertanyaan atau jawaban Ustaz beberapa hari yang lalu, Islam itu agama yang mudah. Kita saja yang kadang-kadang suka menyusah-nyusahkan. Islam kata boleh. Dalam keadaan awak tidak tahu arah kiblat, salat saja. Dan Allah akan terima. Karena mendung, tidak ada kompas, tidak ada telekung, salat saja yang penting menutup aurat.
Rupanya hadirin dan hadirat, makin banyak kita belajar tentang Islam, makin terasa Islam itu agama mudah. Yes, sesuai dengan sabda Nabi, ad-dinu yusrun. Agama itu mudah. Yang membuat kita susah ini syaitan. Dia was-was kita. Oh, jangan begitu, jangan begitu. Padahal tidak dilarang agama. Nah, kita sampai kepada yang terakhir. Kita baca sedikit poin atau kaedah yang kedua. Kaedah ibadat ini berlawanan dengan kaedah muamalat yang mengatur hubungan manusia dengan manusia. Seperti jual beli, sewa menyewa, pinjam meminjam, makan, minum dan lain-lain. Kaedah muamalat, asal usul muamalat adalah boleh, kecuali apa yang dilarang oleh Allah dan yang dilarang oleh Rasul. Contoh, semua daging hukum asalnya boleh dimakan, kecuali daging yang diharamkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Hanya beberapa daging saja. Kaedah ini berbeza dengan ibadat. Semua jenis ibadat adalah dilarang, kecuali ibadat yang disuruh saja oleh Allah dan Rasul. Atas sebab itulah setiap yang beribadat sepatutnya mengetahui apapun jenis ibadat yang dia lakukan mesti ada sumber daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi. Ini yang Ustaz selalu tegur. Banyak dari kalangan jemaah yang suka sangat dengan TikTok. Yang mengajar kita berselawat, mengajar kita berzikir tanpa menyebut dari mana sumbernya. Sedangkan ibadat, zikir termasuk ibadat, selawat itu ibadat, mesti ada dalilnya. Oleh sebab itu mana-mana ustaz tidak mendatangkan dalil, tolong abaikan saja. Zikir selawat yang ada dalil tak dibuat, yang tak ada dalil pula beria-ia sangat. Sedangkan umur dah 70 tahun, 75, 80, tak lama lagi akan dicabut nyawa. Jangan buang masa. Fokus kepada yang ada dalil. Itu sebabnya kata seorang sahabat, Ubay bin Ka'ab. Apa kata Ubay bin Ka'ab? Memberi panduan. Al-amalul qalilu ala sunnah khairun minal amalil katsiri alal bid'ah. Amal yang sedikit tapi ikut sunnah Nabi khairun, better, lebih baik dari amal yang bertumpuk-tumpuk tapi dicampur baurkan dengan bid'ah. Bid'ah maknanya beramal tanpa ada dalil atau suruhan dari Nabi. Al-amalul qalilu, amal yang sedikit, ikut sunnah, jauh lebih baik daripada amal yang banyak bertumpuk-tumpuk tapi dicampur baurkan dengan amal-amal bid'ah. Maknanya amal yang tidak ada dasarnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita sampai kepada kaedah yang terakhir, yang ketiga. La qiyasa fil ibadah. Tidak ada kias dalam bab ibadah. Ustaz tidak kata tidak ada kias ya. Rujukan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ada 4. Cuma yang 4 ini 2 rujukan utama, Quran dan hadis. Dan 2 lagi rujukan tambahan, ijma' dan qiyas. Maknanya qiyas salah satu rujukan. Cuma qiyas dalam bab apa Pak Ustaz? Qiyas hanya dalam bab muamalat, bukan dalam bab ibadat. Sebabnya ada kaedah la qiyasa fil ibadah, tidak ada qiyas dalam bab ibadat.
Kita baca, qiyas memang wujud, tetapi terbatas hanya dalam bab muamalat. Sebagai contoh, kalau pada asalnya minuman yang memabukkan berasal daripada perahan anggur yang diperam dan diproses, akhirnya dapatlah natijah, result memabukkan setelah sebulan diperam perahan anggur. Namun demikian, jika hari ini ada bahan lain selain anggur, seperti mempelam, mangga, dan yang sejenis dengan itu, yang diproses sehingga menghasilkan minuman yang memabukkan, maka hukumnya juga adalah haram minuman tersebut, karena sama-sama memabukkan walaupun ia bukan berasal daripada anggur. Yang penting dia memabukkan. Buat daripada apapun tetap haram. Ini namanya muamalat, bab minuman, makanan. Adapun dalam bab ibadat tidak demikian. Sebab jika qiyas dilakukan dalam bab ibadat, ini muka surat terakhir 88, bila ibadat dikiaskan, maka lambat laun akan hilanglah keaslian ibadat sebagaimana yang ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ibadat tersebut akan hilanglah keasliannya. Ibadat tersebut akan hilanglah keoriginalannya. Original ibadat itu yang datang dari Nabi. Akan hilanglah keaslian atau keoriginalan ibadat yang diajar oleh Nabi. Kias. Apalagi ibadat adalah tauqifiyah, yaitu terhenti, terikat dengan ketentuan Rasulullah, dan ia tidak boleh direka-reka sesuka hati. Wallahu a'lam. Tersebabnya dalam bab akidah. Sekarang kita tengok akidah. Ustaz ada sebut dalam buku Akidah jilid 1. Apa dia Pak Ustaz? Ingat selalu. Rukun iman ada 6. Betul tak ini pembahasan akidah? Yes. Arkanul iman 6. Rukun-rukun iman ada 6. Bila yang 6 itu diperkecil, dia akan jadi 3. Bila yang 6 ini kita padatkan, dia jadi 3. Yang dipanggil dengan tonggak akidah. 6 itu rukun iman. Yang 3 itu tonggak akidah. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada hari akhirat. Yang dalam istilah Arabnya, pertama, at-tauhid. At-tauhid maknanya mengesahkan Allah. Dia saja yang mesti dan wajib disembah. Okey, at-tauhid nomor 1. Yang kedua, ar-risalah. Ar-risalah maknanya kerasulan. Kita mesti beriman pada Rasul. Dan yang ketiga, al-ba'tsu. Al-ba'tsu maknanya kebangkitan pada hari kiamat. Al-ba'tsu. Tolong ulang. At-tauhid. Ar-risalah. Al-ba'tsu. Pertama, beriman pada Allah. Yang kedua, beriman kepada Rasul. Yang ketiga, beriman kepada hari berbangkit. Apa kaitannya, Pak Ustaz, 3 tonggak akidah ini? Pertama, matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat pada Allah yang Maha Esa. Macam mana beribadat pada Allah, Pak Ustaz? Jawabnya, tak tahu. Tak tahu. Mengapa tak tahu?
Sebab Allah tak beritahu directly kepada saya. Tunggu dulu. Allah ada beritahu cara beribadat kepada Rasul, manusia pilihan. Itu sebabnya ketika beribadat pada Allah, kita perlu tahu macam mana Rasulullah ajar cara beribadat. Sebab Rasulullah terima wahyu, dapat bimbingan langsung daripada Allah melalui malaikat Jibril. Pertama, at-tauhid, sembahlah semata-mata untuk Allah. Cara beribadat pada Allah mesti ikut cara Rasul. Nah, pertanyaan terakhir. Untuk apa Pak Ustaz kita beribadat pada Allah ikut cara Rasul? Sebagai persiapan menghadapi hari berbangkit. Apalagi pada hari berbangkit itu, Allah bertindak sebagai hakim. Rasul bertindak sebagai saksi. Bila kita faham, ini namanya manhaj. Ini namanya manhaj. Memang beribadat pada Allah tapi tidak ikut cara Rasul. Jangan harap pada hari akhirat akan diterima. Itu sebabnya syarat beribadat pada Allah mesti ikhlas lillah, mesti ikut cara Rasul. Baru kita akan selamat di akhirat nanti. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada juga manfaatnya. Dan Ustaz anggap subjek pagi ini sangat penting dan mustahab. Sebagaimana yang kita telah dengar penjelasannya tadi. Kalau bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa berpuas hati, tolong share sebanyak-banyaknya supaya saudara mara kita, rakan-rakan baik kita juga tahu perkara yang sebenar supaya kita selamat dunia dan selamat akhirat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi wa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami. Sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya kami semua akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, angkatkanlah daripada kami segala bentuk wabak, bala, penyakit berjangkit khasnya COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran kami. Lebih-lebih lagi, angkatkanlah COVID-19 daripada saudara mara kami, anak-anak kami, kaum kerabat kami, dan kenalan-kenalan baik kami. Sembuhkanlah penyakit mereka, Ya Allah. Sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wa la takhtim alina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman, akidah yang murni dan amal-amal saleh yang menepati syarat-syarat-Mu. Oleh sebab itu, Ya Allah, berilah kami kekuatan untuk memiliki ilmu Islam berdasarkan manhaj
yaitu dengan mengutamakan mana yang lebih utama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia berupa jalan-Mu yang lurus dan kebaikan di akhirat, yaitu redha-Mu, ampunan-Mu dan syurga-Mu, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.